Y dyfais cyffroes sydd wedi allan blwyddyn yma ydy'r Oculus Quest. Mae hwnna'n dyfais gen Oculus, sef cwmni sydd bia Facebook. Mae'n nghefndir fi mewn beth sy'n cael ei alw yn real-time computer graphics. Mae hwnna'r fath o dechnoleg da chi'n ffeindio mewn gemau cyfrifiadur fel enghraifft, neu'r ffordd o gwneud byd digidol. A felly mae VR dim ond wedi bod o gwmpas ers 5 blwyddyn a nes i ddisgu mewn cariad yn yr eiliad nes i gael gafel yna fo. Mae'n gadael ni, pryd ni'n gwisgo dyfais fel yna, mae'n gadael ni cludo hynna i fewn i'r byd digidol, sydd jyst yn ffordd hollol newydd o weld y fath yna o graphics. Y syniad tu ôl Ocean Rift ydy fod o'n app lle ydych chi'n gallu nofio efo anifeiliad fel dolffiniad, siarcod, morfilod, hyd yn oed anifeiliad sydd ddim o gwmpas dim mwy o'r amser prehistoric. A da ni hefyd yn gallu dysgu amdan yr anifeiliad yn yr app, felly y syniad ydy da chi'n gallu nofio efo anifel fel y morfil glas, y blue whale, yr anifel mwyaf sydd wedi bod ar y planed. Mae'n un peth i ddysgu amdanyn nhw neu edrych ar teledu ar documentary amdanyn nhw, mae'n peth arall llwyr i fod dan y môr hefo nhw a gwrando arnyn nhw a jyst gweld faint o fawr dyn nhw fel maen nhw'n nofio heibio. Mae'n ffordd hollol newydd o ddysgu a dwi'n meddwl bod yn technoleg pwysig iawn yn y blynyddoedd nesaf. Mae technoleg VR wedi datblygu lot dros y 5 blwyddyn dwytha. Nath o ddechrau allan efo beth sy'n cael ei alw'r Oculus Rift Development Kit. Ers hynny, da ni wedi cael beth sy'n cael ei alw'n positional tracking, lle da ni'n gallu tracio lle mae rhywun mewn 3D. Da ni hefyd wwan yn gallu tracio lle mae'r dilo, neu'r bysedd hyd yn oed. Y peth gyntaf mae rhywun yn gwneud yn virtual reality ydy chwilio am y dilo, felly mae hwnna'n peth hynod o bwysig i gael. Da ni hefyd ar yr ochr mobile wedi cael technoleg sydd, wel, dysa ddim wir, mae o just completely mobile, sy'n golygu wan mae o just lot rhatach a lot mwy accessible. Y syniad tu ôl yr Oculus Quest ydy mae o'n dod â lot o elfennau at y gilydd o VR sydd jyst yn adio at y gilydd yn gwneud dyfais sydd jyst yn exciting. Felly mae gennych chi positional tracking, so y syniad ydy mae'n tracio lle ydych chi mewn 3D, mae hefyd yn tracio'r dilo, a mae o'n mobile, felly mae'r cyfrifiadur, mae'r sgrin, mae'r sŵn i gyd jyst yn y dyfais, felly mae popeth jyst yna yn barod i ddefnyddio. Be da ni'n gweld yn y dyfodol efo technoleg ydy mae'n cael yn rhatach, mae'n cael yn llai, form factor mwy fel pair o glasses, er enghraifft. Da ni hefyd am weld y posibilrwydd o gallu tracio lle mae'r llygad, so mae'n golygu fydda ni'n gallu gwneud user interfaces newydd sydd yn dibynnu ar lle ydych chi'n sbïo. Da ni hefyd am gweld dyfeisiau sy'n gallu simuleiddio focus, so os da chi'n sbïo rhywbeth yn agos, neu popeth yn y cefndir blyrio a vice versa. Mae yna bob math o modiwlau yn y Prifysgol sydd yn bwydo i fewn i virtual reality, popeth o graphics, i sŵn, i animeiddio, i deallu'r artificial intelligence. A felly fydden ni dysgu y modiwlau yna i gyd, a wedyn erbyn y trydydd blwyddyn fydd myfyriwr hefo digon o wybodaeth a digon o allu i gallu gweithio ar prosiect VR, gweithio rhywun fel fi ar prosiect am y holl trydydd blwyddyn. Ar y diwedd fe gynnyn nhw wbath, fe gynnyn nhw prosiect, fe gynnyn nhw wbath i roed ar y CV, felly mae'n wbath pwerus iawn i ddechrau gyrfa.